On se revoit plus. Voilà. Arǧu, donc azul fell-awen, azul d aḥmayan. Arḥem d aberkan. Voilà. Azul d aḥmayan. Ẓer anda ma tella, anda akka tellam irkelli. Mais nekkini aql-i nekk d umcic-iw, avec mon petit chat. Amcic n Ḥmed Aberkan. Ah. Toujours fidèle. Ah. Mon meilleur ami. Voilà. Mon meilleur ami, c'est mon chat. Toujours ar ɣur-i meskin. Mi d-kecmeɣ s axxam kan ad nadiɣ. Lɛar d axeṣṣar. Akka txeddem ay imɣaren. Arraw-ik ur tezmireḍ ad tḥennceḍ ar ɣur-k. Ur yezmir ad d-iḥennec ar ɣur-k. Yessi-k kif kif. Dayen meqqrit tilawin. Yella wanda ara ḥenncent. Arraw-ik yella wanda ara ḥenncen. Meqqar meskin d amcic. Ṛebbi amcic. Ad yeggan rrif-ik. Ah? Surtout ma akken tameṭṭut-ik ad k-tini, aẓ akkinna! Ruḥ ad teṭṭseḍ dihin! Ruḥ ad teṭṭseḍ texxamt-inna nniḍen! Ruḥ ad teṭṭseḍ texxamt n mmi-k, aql-i ulac-it! Ah! Axxam iqewqawen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ferḥeɣ s waṭas ɣef Iqbayliyen n Semɛun. Ad sen-iniɣ bravo, bravo i taddart, yiwet taddart umi qqaren Iɣil n Buɛa. Ad sen-iniɣ i warrac, yergazen, yergazen, i warrac, i les jeunes, i tlawin, i teḥdayin, taddart Iɣil n Buɛa, la commune de Semɛun, ad s-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen, kunwi iselken yiwen wergaz, Zahir Caɛlal, teẓḍem-d d abihri s axxam-is bac ad t-awin, kunwi tqerɛem-ten. Ad wen-d-iniɣ, c'est une médaille d'honneur. C'est une médaille d'or. Ara wen-iɛelleq Ḥmed Aberkan. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Akka ara txeddmem. Xaṭer wigi, ibaṭaren-agi n Tebboune, ibaṭaren-agi n Cengriḥa, ur ruḥen ara ad awin wid yettakren neɣ wid ixeddmen la drogue. Ruḥen ar anda yella uqbayli iḥemmlen taqbaylit, ad t-awin ar lḥebs, ad t-kksen i warraw-is, ad t-kksen i tmeṭṭut-is, ad s-xelqen les problèmes i yemma-s d baba-s. Donc, Minuc, amcic. Minuc. Oh! Tettnehhareḍ zeɛma, neɣ amek? Ruḥ akkin, qqim din. Donc, teẓram akk Semɛun i yesɛan presque 19 villages, 20 villages. Msawalen akk wway gar-asen. Ruḥen même ar la brigade, gendarmerie. Nnan-as lukan ad tuɣalem ad d-tkecmem ar taddart, ça va mal aller pour vous. Eh ben, ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen akk. I Semɛun, c'est un bon exemple. I Iɛerbuben iṭeḥḥanen, c'est un bon exemple. I warraw n leḥram i yefkan afus bac ad teɣli teqbaylit. Taqbaylit ur tɣelli ara, llan yergazen deffir-s, llant tudrin yettḥaraben fell-aneɣ. Llan aṭas, aṭas n medden i ixeddmen i teqbaylit akken yenna Rebbi d lḥeqq. Llan ssiɛqat-agi i ɣ-yugin tameslayt-nneɣ, les racistes-agi, ad sen-semmiɣ c'est des racistes, ur ṣfin ara, ur lhin ara, xaṭer kul yiwen anda t-id-tewwi yemma-s, d widak i ɣ-ifkan axeṣṣar, d widak i ɣ-ifkan baḍar. Donc, ay Iqbayliyen, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Allez. Donc, ay Iqbayliyen, ẓram Zahir Caɛlal, deg yiwet taddart umi qqaren Iɣil n Buɛa, la commune n Semɛun, le 10 février 2022, vers 19 heures, ẓedmen-d iqjan n Tebboune n Cengriḥa bac ad t-awin ar lḥebs. Yuɣal irwel-asen. Sekren leɛyaḍ i taddart, uɣalen blokin-asen les Land Rover-nsen, serɣen-asen akk rrwadi zdat n ubrid bac ur tteffɣen ara, ssufɣen-asen leɛqel. Akka ara txedmem a tidurin, akka ara txedmem bac ad tḥarbem ɣef yergazen-nwen. Ur ttaket ara afus deg yergazen iḥemmlen taqbaylit. Ur ttaket ara afus, ur ttaket ara afus deg Iqbayliyen i yebɣan tayemmat tameslayt taqbaylit. Ayen illan d aqbayli, kra n win illan d aqbayli, kra n tin illan d taqbaylit, ḥarbet fell-as, ay Iqbayliyen. Wakken tḥerz teqbaylit. Donc, syan, l'opération n'a pas réussi. A lukan ad nxeddem akk akkenni, ahat ad uɣalen ad rren aḍar. La gendarmerie algérienne n'a rien à voir dans nos villes, dans nos villages kabyles. C'est des terroristes. Je le dis, je le redis. L'Algérie, le gouvernement algérien, les Algériens, c'est des terroristes. Ils veulent détruire la Kabylie. Ils veulent détruire les Kabyles. Ils veulent effacer notre pays kabyle dans l'histoire. C'est des colonisateurs. Nniɣ-t-id s trumit, wa s-d-ɛawdeɣ s taɛrabt. إن الدولة الجزائرية إرهابية. Tebboune, c'est un إرهابي. Cengriḥa, c'est un إرهابي. Ẓer s taɛrabt ma iṣeḥḥa neɣ ala, ha? Smeḥt-iyi. De toute façon, Tebboune d arebrab. Cengriḥa d arebrab. Akk tarbaɛt-is. Bɣan ad ɣ-kksen tamurt taqbaylit. Ur ɣ-tt-tekksem ara, ur tezmirem ara. Tǧeɛlem imi d-txedmem i Ḥmed am mandat d'amener. Ad tawim yemma-t yemma-kum ara tawim. Ad tawim ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. Am kunwi am Iṛumyen-agi. Am kunwi am Iṛumyen-agi, ruḥet ad tefkem. Ya ṭḥaḥna. Je suis kabyle, je mourrai kabyle. Toute ma vie, je ne serai jamais dans votre clan, ni arabe, ni musulman. Je suis kabyle, ad mmteɣ d aqbayli. D ccah yehwa-yi. D argaz u nnefs. Qqaren-wen kunwi, ay arraw n leḥram. Ifad ufwad-iw, ay atmaten. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Timlilit ar TikTok. Aya, ad nruḥ ar TikTok, ad nqeṣṣer ciṭuḥ.